Bonjour à tous, aujourd'hui on fait de la cuisine avec le four magique Plaido. Les enfants à partir de 3 ans pourront devenir de véritables petits cordons bleus grâce à ce mini four électronique de la gamme Plaido d'Hasbro. Moitié jeu créatif, moitié jeu d'imitation, ce kit de pâte à modeler permettra aux enfants de développer leur imagination ainsi que leur motricité fine en réalisant une multitude de préparations. Le coffret contient donc le four, divers moules pour des plats sucrés ou salés, des ustensiles de découpe et de cuisine ainsi que 6 pots de pâte à modeler de différentes couleurs. Trois piles AAA sont nécessaires pour faire fonctionner les effets sonores et lumineux du jouet. Pour chaque préparation, il faut incorporer de la pâte dans l'un des moules, puis le faire cuire en le plaçant dans le four. On referme ensuite la porte du four, on abaisse le levier situé sur le côté et une lumière s'allume. On attend quelques secondes que la préparation gonfle et lorsque celle-ci est cuite, on entend un signal sonore et la lumière devient rouge. Il suffit alors de retirer le plat du four, puis la préparation du moule. Je tiens et j'appuie. Si vous êtes intéressé par le four magique Plaido, nous vous mettons les liens utiles en dessous de la vidéo. Voilà, il ne me reste plus qu'à vous dire à bientôt, n'hésitez pas à laisser un petit commentaire, à partager nos démos et n'oubliez pas de vous abonner à la chaîne.